Ya, kembali lagi bersama saya Muhammad Maulana Iqbal dari D3 Keperawatan Universitas Jember Kampus Pasuruan. Kali ini saya akan menyampaikan materi tentang etika batuk. Karena apa? Karena saat ini virus corona banyak sekali menyebar di seluruh dunia. Salah satu cara penyebarannya adalah dari batuk dan bersin yang sembarangan. Di Indonesia saja, virus corona ini sudah mencapai 7.000 lebih penderitanya. Oleh karena itu, agar tidak menyebar lagi, sebaiknya kita menerapkan etika batuk. Oke, seperti inilah etika batuknya. Ya, yang pertama, tutup hidung dan mulut Anda saat batuk dan bersin dengan tisu. Seperti ini. Nah, seperti itu. Tidak sampai di situ saja. Jangan lupa, ini harus dibuang di tempat sampah. Oke, yang kedua, tutup hidung dan mulut Anda dengan siku jika Anda tidak memiliki tisu. Seperti ini. Nah, seperti itu. Lalu yang ketiga, lebih aman lagi kalau Anda memakai masker. Ya, jika Anda memakai masker, jika Anda batuk, virusnya tidak akan menyebar. Yang terakhir adalah mencuci tangan dengan air yang mengalir dan sabun atau hand sanitizer ketika Anda telah batuk dan bersin. Ya, langkah-langkah mencuci tangan adalah sebagai berikut. Yang pertama, basahi tangan dengan air yang mengalir. Kedua, gunakan sabun. Nah, yang pertama adalah cuci telapak tangan, lalu punggung jari, lalu sela-sela jari, lalu kunci jari, lalu ibu jari, ujung jari, dan yang terakhir pergelangan tangan. Setelah itu bilas. Nah, selesai. Ya, sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan ingat, stay at home. Oke? Mantap.